May oras labwad Kapampangan. May ang kikainin may itong Cambodian restaurant kaining Pioneer. Ay isip keng gawan ng kikatamang kadwandalan, 45 pamanyubok. Ikikyo kasi rin isagin kaining Lelena. Lupang malalana at lapin, uling bala mo, yara kapading dimla. Pag-umpisan ko na eh. Kagana ka naman ng anak mo, masunurin niya, anak ano, masunurin, tagalugan niya yan. Makanyan mo taga na yung biya, kasusuko, anak ano. Susuko, katagalog ni susuko, ulit. Linipat siya kayang dalan, muntik na yung mela paris, anak ano. Muntik eh, wari, Tagalog yung muntik, ale. Awlat ako ya, kung memo na kayong pamagkamali na, anak ano. Memo na, tagalugan niya naman yan. Hilin mo yung karelang lande, makintab ba, anak ano. Makintab. Eh, makalo natanggap na yun, dapat natin niyang katulid na mas manayunik yung Kapampangan. Kasabi na nita ngayon kim pinatubo, minagyo mo naman, anak ano. Kasabi, tagalugan niya yan. Kung yan yung mila ko, obra na anong pagkakakitaan ng yan, anak ano. Pagkakakitaan, katagalog na nita, le. Ating taulan dili, sana naman migpagaan kayong biya ko itang asawap ko kay kayo, anak ano. Papautang na pumulo ben eh. Migpagaan, tagalugan niya naman yan. Baloy na, dahil isipan yung katulid na mas manin kayang Kapampangan, dahil ka na akong tinunggay nga mano. Sulat yung kayong comment section, eh. Ipag-istorya tamo, sabihan tala. At panay ko sasabihan, pag-check Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Din kaya katamo nga anak, din kaya katamo nga po. Pangapampanganan tala, eh. Tala pa nagalugan. Salamat, Luid, tamongan.